Abróchense los cinturones, fanáticos de los higos. Es hora de descubrir la vida secreta de las avispas. Aquí les cuento. Las avispas hembras tienen una relación especial con los higos. Se meten por una abertura pequeñita del higo para poner sus huevos adentro. Suena acogedor, ¿verdad? Pero esperen, se pone más loco. Mientras pone sus huevos, la avispa también poliniza el higo. Esta es la versión de ganar-ganar de la naturaleza. El higo proporciona un hogar seguro para las larvas de la avispa. Y a cambio, la avispa ayuda al higo a producir semillas. Dato curioso, no todos los higos que comes tienen una avispa adentro. La mayoría de los higos que se venden se cultivan sin avispas, gracias a métodos agrícolas ingeniosos. Así que la próxima vez que coman un higo recuerden, hay todo un mundo escondido adentro. Sigan con la curiosidad.